Ini suara burung dara terbang. Kemudian, ini suara burung falcon. Tapi lihat yang berikut ini, benar-benar tanpa suara. Bahkan mikrofon super sensitif tidak bisa menangkap suaranya. Burung hantu bisa terbang tanpa sedikit pun suara, karena tubuhnya yang super ringan dan sayapnya yang lebar dan lembut. Beberapa burung harus mengepakkan sayapnya cukup keras untuk tetap terbang. Namun dengan satu kali kepakan yang kuat dan lembut, burung hantu dapat bertahan lama terbang di udara, yang berarti tidak ada sedikit pun turbulensi ketika burung hantu itu terbang.